Miss, Avocado. avocado. Bili ka lang. Pabili ko 4. 4? Opo. Thank you. Po. Ay. May, anak, ba? Avocado. Ilan? Isa? Oh. Dumi-dumi. Kaya naman pala eh. Mas mura sa'yo. Sayang mo. Ewan ko na kung wala kang bibig niya. Bilhin ko na lang yan. Bakit? Bilhin ko. 60 pesos. Oh. Uy, Avocado! lo! Avocado! Avocado nyo. Bilhin ko na po lahat. Bilhin nyo? Sige. Thank you. Sige ako. Uy, karatuan mo ako. Wala to. Binili ko nga sa'yo eh.